Iya. Tabi peninga. Nyadi selamat betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Panggau Pengingat Channel ke Lemai tu, au tu baru amat nyau lemai amat aku ke datai becerita kita tu nyau malam hari tu enda nemu ni maya tu ke ulih dinga kita legi tang siti udah dek kenatai ka aku tadi ba Dian Linang Channel au chukup meh nya kena kitai beperindang enda ulih ngenatai ke mayuh. Nyadi menua tiga hari sekali ga ngabas ruai ngambi ke bisi dedinga kita meh laban diatu benung mayuh pengawa munyi ku aku enda ulih baka suba. Nyadi utai ke pesan aku ngagai unggal Juni Gani ditu uhh ukai aku enda mantai ke jerita ke diberi deh unggal minta ampun amat amat aku tu laban aku empai ulih. Macha iya ke diberi deh nya deh laban ke agi mayuh pengawa. Nyadi ngurang tu tadi laban deperin aku ulih peda aku ditu deh nyamai aku macha. Nyadi ngendi nya tadi agi dengkah aku ba telefon dia laban kadang-kadang enda ambih tauka dua iti dua kali deh meri. Sekali aku macha, nya kebuah aku enda print iya tadi mekang-mekang de print aku deh ngede sigi de bacha aku ba telefon ku nya. Ngurang tu laban mayuh lalu ari pun sampai ke ujung cherita ke diberi sida nyamai aku print sekali. Au baka nya ko. Jadi nganti aku nyau udah lantang pengawa baru ku belajar ke ngede nyau ngalau sabar sigi de kenatai ka aku meh. Anang irau. Nyadi peninga au ngambi kitai enda entu malat balat masau peluang ke kena kitai becherita aku terus ka nampung ke kita cherita Jabing ba tusun ke 19. Nyadi tusun ke 18 tu tadi peninga au cherita Jabing tu deleka ka aku naka bala sida Jabing. Ingat kita sapa nyadi ketuai kayau sida tu suba au menyadi Niang Jimau deh Jubin. Iya ke nyadi ketuai kayau sida iya. Tang dipelaba sida udah mati nadai dipeda maya sida ke bepantap ngelaban munsuh ari nyau tawas tu. Taja baka nya kenu ko cherita ketuai sida udah mati. Enda sida tu mantul laban bisi jabing ga enggau sida dia nya. Nyadi Simpang enggau Jubin udah nadai dipeda agi dua iku betunggal nya. Nadai temu dikira sida mati. Nganti munsuh udah ambih. Nya baru sida ka begiga ke bangkai bala sida ke mati laban munsuh pia deka iya. Nyadi kenu ko maya nya Jabing lalu ngelaban bala munsuh ke dia. Tok anjek anjek ke Jabing kenu ko cherita bala munsuh ke dia. Nyadi bala munsuh ke bukai nyu surut-surut. Sigi lama ke sida tu udah ka ngelalai kediri ba belakang munsuh ke nama Pilus tadi. Tang Pilus ngasuh sida rari sekali anang mekang-mekang. Pia deh ko Pilus, aku ngelaban Raja Berani Iban nya ngambi ke nyepi besatup enggau aku buku enggau ruas nya baru temu. Pia deh ko Pilus nyakap. Kitai Iban ke kering tegal ke dudi belaban enggau iya nya tadi. Kenu ko. Nya nama deh maya bala pilus nya ke nyurut nyurut kediri. Kenu ko cherita tak malik sida iya ke tisi babas. Dia bisi tepeda ke munsuh dua iko ngenap ngenap. Kira baka ka ngelalai kediri. Dia meh bala munsuh ke nyurut-nyurut kediri nya tadi. Nya. Agi mayuh bala sida ke bukai tang enda ba tisi babas. Dua iko nya tak ba tisi babas. Dia meh sida tadi lalu mansang ngagai munsuh kedua iko. Iya ke belalai ba tisi babas ngelila ke sida bepantap. Kenu ko nyadi peluang bala munsuh nya amat amat iya dua iko aja baka nya. Sida lalu nyerpu ngagai dua iko kia. Dua iko nya kenu ko cherita tak enggau panjung-panjung ngerari kediri diserbu bala pilus enta tadi nya. Nya nama reta manjung meh seduai nya tadi ngagai bala ke mayuh ke udah ngelelak udah belelak tadi. Meda baka nya tah malik orang peda tak jubin seduai simpang. Apu kumbai kami mati seduai nadai peda sepagi-pagi tu nadai peda bamuk enggau munsuh. Pia deh ko. Sida iya nyadi kenu ko cherita munsuh nya tadi angka nyu udah badu lelek iya ke ngerari kediri ba belakang pilus nya tadi lalu nganyak ngagai bala sida iya ke duduk dia ka ngagai bala sida jabing ke duduk ukai jabing, jabing tu. Belaban enggau Pilus. Kenu ko nyadi pia belaban enggau Pilus, pia belaban enggau bala munsuh nya enda entu bulih enda laban Pilus tu umbas iya pengelanchat. Nya Jabing pan agi lanchat ga Jabing tu. Nyau lama kelama kenu ko cherita sida iya ke bepantap dia tadi. Peda agi nakal endar munsuh nya tadi. Ensepik utai te enda alah kenu ko dia meh Jubin lalu ngerari kediri ngagai semak ngagai Jabing ke bepantap enggau ketuai munsuh nya tadi enggau Pilus tadi. Nyadi nyu kuir-kuir tudah. Jabing ke ka belaban enggau Pilus deh nangi ke iya enggai ke iya nyekena laban duko tudah Jabing tak enda liat Jabing kenu ko cherita hah di tu ke ngachau pedih enda laku laban di tu pia deh ko ati tudah Jabing tertangkap. Jabing ba sirap. Kenu ko terayun ke Jabing ke puchuk sibau. Tudah Jubin nya tadi. Kenu ko betul amat ga sirap tudah Jubin nya tak tekait ba sibau ba janga sibau ke angka nya janga sibau udah tutuh orang. Tak tekait dia kual kual tudah neh ka nurun enggai nyadi laban tekait ari belakang nguma nal ga. Jabing nya tadi baka ke selinting nikau ke Jubin nya kin. Nama deh selamat mih din enda bepantap enggau orang. Nya enti munsuh bisi runding sumpit orang iya. Tang bala sida jabing iya ke udah belelak tadi nyu kiruh bepantap enggau bala munsuh dia ga. Nya nya kebuah bala Pilus nadai peluang nyumpit iya ke tekait din kenu ko laban nyu angkat baru bela bepantap. Nemu ke iya meh nya. Nyu lama kelama. Sida iya bepantap. Dinga tak mayung Pilus. Ya. Sida bukai tadi nadai berati ke jabing ke bepantap enggau Pilus nya. Laban ke sida nya udah bepantap baru. Nya kebuah sida enda berati. Enti sida meda tadi. Rindu sida iya meda dua iko nya belaban. Tang belaban kena malik ke tak semina ninga nyawa Pilus ke manjung tet kenyit sida iya laban ukai Jabing ke manjung dinga sida. Malik sida kia kumbai sida mati Jabing. Nyadi panjung Pilus nya tadi ukai tak manjung madah diri udah bedengah Jabing manjung madah diri mati. Peda terebah meh tudah Pilus kenu ko cherita. Nyo nama deh munsuh iya ketegal kering nya tadi nyo rebah dia. Nyadi udah nya rebah nya baru Jabing nulung bala iya ke benung pantap. Enggau anembiak Pilus enta deh. Kenu ko nama enda lama meh nya Pilus nadai ngachau agi. Dekusai ke Jabing. Tak lempung bala bukai nya laban Jabing. Kenu ko tak enda berasai. Baru ka ngengalih meh hari. Maya nya munsuh ba rumah nya udah abis laban bala sida Jabing iya ke baruh enta deh. Nyadi. Udah munsuh nya ambih sida lalu nuduk kediri. Lama sida iya nuduk kediri dia. Kenu ko nya. Nyadi nyu kepuas-puas sida ke duduk dia. Nya baru sida beperening ke bala sida mayuh sida mati. Udah nya Simpang lalu ngiga Jubin ngiga Betunggal ke tadi. Teninga iya. Nyebut tudah Jubin. Nya baru Jabing ingat ke enda ingat. Nemu nya enda ingat. Nemu nya sengaja enda ngingat ke nya. Jabing te apuh amat endar. Udah tikau aku enggai puchut sibau. Meda ita ngachau aku ke pantap ngelaban munsuh. Enda lah iya nyu kena. Pia deka Jabing. Nyadi malik sida ngagai puchuk sibau amat tak kual-kual enggai nyadi nurun enggai nyadi niki tekait ba sirat deh nya ba sibau ke udah tutuh orang nya tadi. Nya meda baka nya kenu ko cherita sida lalu ngangau ke Jubin ngasuh nurun nama gaga deh diau unggal pia deh ko sida nurun kito deh udah nadai agi musuh nama utai dikerari ke. Pia deh ko. Sida iya tadi enggai nyadi nurun tu baka ni tu ka nurun sirat tu tekait ari belakang engkai nya ka nyadi betangkap ari belakang labuh lagi ambi aku tu tiki kitu pia deh ko Jubin kenu ko cherita nya nyadi meda baka nya sida iya ka niki ngagai sibau nya tadi. Besai diri pun sibau nya. Kenu ko nya nyadi basuh asuh sida iya. Enda entu ulih tiki enda lah pakap pun sibau nya. Nyadi orang ke ngempu rumah nya niki sibau nya depakau orang udah badu buah sibau nya dulih ke deh. Kenu ko debuka orang pakau nya. Tiap-tiap. Taun sida ka ngulih gaga pakau baru belama enggai ke pakau nya jai. Nah baka nya ko sida iya niki sibau nya no ulih makau nemu kita utai da pakau ukai main pakau ah no. Nyo nama deh meda baka nya beperening ke pangan diri sida ngasuh ngambi tudah jubin ke lekat sirat eh ba dan sibau din. Kenu ko tang nadai siko orang ke ulih ngambi nya kin. Meda baka nya kenu ko enda bangat tinggi nya tadi deh. Tang mumas iya dia meh nyu lama diri siko nya ke din tadi. Nya baru jabing tang kecik. Kenu ko nya, kecik jabing kin tadi tangkap jabing ba sirat nya baru. Laban ke debai eng kecik ku nya angkat chak terus ditaban ke atas. Kenu ko udah nya baru seduai labuh ke baruh. Nyadi tak sium jabing. Jari iya udah terengkah da baruh laban te lain utai dipegai. Sup betemu tai. Nya, tebira Jubin nya ke din tadi maya ke ditikau ke Jabing kenu ko cherita nya. Empa penakut iya nyu tebira. Nama deh nyu jari Jabing ke bau tai nangkap ne ba sirat nya baru. Nya. Nya nama deh kenu ko cherita. Meda. Jari iya ke bau tai terengkah da baruh dia tadi. Nya baru sida iya beperening ke tudah. Iya empai madah, empai madah ke orang jari iya ke bau tai. Duduk sida iya dia. Nya nyadi tudah jubin te tenda munyi kenu ko tak puchat kelat meh. Gamal iya ke terengkah da baruh tadi tak duduk ngimbai betunggal iya simpang. Idup simpang nya tadi. Nyadi maya nya. Nya meh sida ke becherita maya ke belaban enggau munsuh nya. Bendar begiga ke seduai kumbai mati. Nyadi kenu ko cherita Jubin ka enggai nusi utai baka nya seduai ke belalai tadi deh tang simpang nusi enda alah kena. Nyadi nama deh maya simpang ke nusi nya pedih amat ati Jabing ngagai dua iko diri betunggal nya. Nyau nusi amat dua iko nya ke ngerari kediri nyu enda entu enggau orang bepantap udah ke numpu numpu pintu. Nyadi kenu ko dia. Laban Jabing tadi jari ukai nya bisi enu masuk. Iya perlu becherita madahka diri empu bendar bepantap ke penudi iya. Iya ke belaban enggau Pilus. Munsuh ke nama Pilus ketegal tadi. Nya mih iya meda. Jubin nya tak ngachau kuil-kuil nadai entu ka nyadi pantap nangi ke iya. Tak aku tangkap ba sira tetikau ke aku kata kin pia deh ku iya becherita tadi nya. Nyadi iya ke becherita nya semak berimbai enggau simpang kenu ko terpansa ke ngagai idung simpang kenu ko peda teka jeluak simpang tadi. Nyium bau tai jari jabing nya ter depansa ke ngagai idung tudah simpang nyo tang ka bejako enda berani enda ngerara tat ke aja kati ka berani bejako raja berani orang ke ngelaban munsuh ke nama Pilus nya iya ke jari ke ba utai enta dek kenu ko nyo nama deh lama tudah. Simpang ngetat ke ba utai angka nya kena kansal ke nya dia ukai tari rimbas ke nya aja. Kenu ko utai angai bejako nya nyadi sida iya bisi meda simpang ta nurun ke sungai nyu empungas mua. Kenu ko nya Jabing lalu ketawa meda iya tadi. Jabing perlu nitih kai kenu ko. Nyadi. Sida iya taja pan dua iko nya udah basu siko udah jabing udah masu jari simpang udah empungas mua tang sida iya agi bisi nyium-nyium utai ke bau maya ke duduk dia nganti ke ka bepumpung kepala iya ke udah betegaring dia nya iya ke bisi iya ke lalu putus-putus. Kenu ko tak singut-singut idung sida nyi nyium utai ke bau tai. Nyadi nyau kepuas sida ke nyium dia nya baru sida tepeda ke sirat tudah Jubin nyau kuning angka tai chirit. Apu iga ga dek tebira Jubin. Nama utai ke ngasuh dek nyu tebira nama utai ke dempa dek. Pia dek ko sida iya. Eh tebira takut kini Jubin nya pia dek ko. Jabing. Enda nya jari aku tu ku nyo bau tai ku udah ngambi iya ke ari puchuk sibau nya tadi. Pia deh ko Jabing. Apu. Pia. Berasai laban Jubin. Au ko jako iya ke dikarap kitai nama nya nyo ngerari kediri deh munyi ko Igat Simpang. Pia ku sida ke bukai. Ngandal ke seduai menyadi ketuai. Uji enti Jabing nadai enggau baru. Kada enda ambih kitai tu laban munsuh ke nama Pilus. Kada enda baka kita suba. Enda mujul. Nasib Jabing tu bisi enggau kitai. Pia deh ko sida nya tadi kenu ko cherita nya nyadi taja pen sida ke berandau mui nya jako Jabing nya tadi bisi enda dasai ke sida Jubin nyadi Simpang enda entu malu enda laban iya terus terang madah kediri utai ke nyadi nya endang pengawa seduai iya. Endang daum Jubin deh ngemai ngemai iya ngereja utai ke baka nya. Pia deh ko Tusi Simpang. Simpang nyunggai belalai agi laban iya ingat ke pemanah Jabing. Enti nadai Jabing temu sida iya. Nyadi enda belalai agi enggai debai Jubin nya kira sekukut enggau iya meh kira. Bekaul enggau iya ngereja pengawa ku nya. Nyu kira ka pulai manah simpang tu. Kenu ko nya, nyadi Jubin pan nyau berasai malu kengka pengawa seduai tusi simpang maya nya. Kenu ko mayuh amat orang ninga nya. Nya nama atas manyai sida mulai kediri udah ke pumpung kepala dia. Kenu ko malu amat Jubin endang semampai deseriri sida iya bekenya belama-lama nya. Nyadi tenda badu nya. Nyadi datai da menua sida ke pulai maya datai ba rumah dagang ba rumah kang dia. Kenu ko cherita au taja pan Jubin bisi ngemai pala tang nadai entu kemerah nadai entu kukuk endar nyadi orang ke enda nemu. Ngumbai iya nyau berubah meh. Ngayau sekali tu engka nya bisi utai temu nyau imun nyau manah. Pia deh ko orang ke enda nemu nya. Nyadi sida serumah nya iya kena enggau balat enda sida muji Jubin deh tang simpang enda ga sida entu muji. Nya ke endang sigi betunggal iya tang mekaul Jubin. Enggau betunggal simpang depeda sida nya udah bisi berubah agi enda baka ke ngelama tu. Au mandi nginti sema jaku bira begulai meh seduai. Tang sekali tu te enda depeda orang te jauh agi. Nyadi angka jubin nyuka berubah meh nya enda baka penemu iya suba meh tu. Mega pama orang ke nyadi. Ka nyadi raja berani nyadi ketuai orang sigi nentu tau enggau main-main betul manah pengawa inya enti ka berumah berubah. Pia deh ko sida ke enda nemu. Nyadi kenu ko cherita orang ke ba rumah nya iya ke enggau ngayau meh nya nadai entu berani nusi hal jubin tu ba rumah sida iya dia. Tang maya sida iya ke bejalai ngagai rumah Belayung, bejalai ngagai rumah Bunya, ngagai rumah sida Bubut, ngagai rumah sida Geramung kin ditusi magang utai nya. Semina enda berani nusi ba sida serumah enggai ke nya datai ba pending Jubin. Ba rumah sida dia amat Jubin nya meh ketegal kering dipeda. Tang iya nyau begulai enggau orang bukai nadai iya. Nya ke kumbai orang ragak riang kini. Kumbai orang kering keras eh. Au, angka nya, angka ke baka nya. Nyadi kenu ko cherita sida serumah iya lalu enda nemu meh pengawa Jubin ke ngelalai kediri maya ngayau laban ke bisi ngemai pala gaga amat meh sida iya tang orang ke ari rumah bukai nyau becherita ke nya magang-magang. Nyadi nyau kepuas nyau datai meh nya ba pending Jubin nya empu. Kenu ko nyau berasai malu meh tudah Jubin tu tadi. Uhh nyau nama deh laban ke malu ke pengawa diri dikereja utai ke dikereja dia. Iya lalu nadai madahka sida serumah, nadai bejaku enggau simpang. Kenu ko cherita, iya tak bejalai nurun ari rumah sida iya lalu nadai temu kini ke tunga. Tudah. Jubin tu tadi. Nyo sida serumah meda Jubin tak nadai pulai. Nyo betanya meh sida iya sebelah indai sida Jubin nadai meda nadai datai kenu ko iya pan enda madah ke nama kebuah iya bejalai tak nadai mulai kediri. Nadai madah. Nyadi enda datai degiga sida iya nadai datai nyadi kenu ko cherita indai iya tadi laban ke ngumbai anak iya Jubin endang sigi orang berani tegal kering kada enda ngaga kayau anak kediri. Pia deh ko runding sida iya. Angka nya. Mantup ke ati angka nya enda puas. Enggau sida ke ngayau laban pala ke dibai iya ari nya tak mekang-mekang. Pia deh ko runding sida iya. Tang ba runding sida ke bekenya laban sida ke nyau begiga berapa hari nyau kepuas kenu ko cherita Simpang lalu becherita utai ke nyadi amat-amat. Udah nya baru indai nemu angka malu ke utai ke udah nyadi nya ngerari kediri meh anak ku tu enti pekenya. Pia deh ko runding indai nya tadi nya. Nyadi nyu nadai temu jubin nya tadi kira ngenyau kediri. Nyadi jubin tu nadai temu pengawa jubin ke nadai temu tadi nyau datai ba rumah belayung datai ba rumah bunya rumah bubut enggau rumah geramung. Apu. Pia ku sida iya. Kini ke tunga Jubin tu deh. Nama tu ngayau mulau kediri aja ngaga kayau anak. Angka nya malu laban ke enda entu mujur enda enggau kitai suba. Ngambi ke enti iya kediri ngaga kayau anak iya enti iya bisi bulih. Angkat amat nama iya ila. Badu iya malu. Pia deh ko runding sida ke bukai kenu ko tang orang ke danti sida ngayau jubin nya tadi dua tiga tarang empat lima tarang nya nyu sebulan nandan da langit setaun nampun da bukit. Empai meh jubin nya datai. Nyo nama deh kumbai sida mati meh tudah. Jubin meda ke nadai datai tadi. Nyadi leka kitai dulu ngenang Jubin ke nadai datai nya. Kitai nyu ngenang Jabing tu tadi. Kenu ko cherita Jabing laban ke endang agi ka amat ati Jabing tu. Enggau orang ngayau deh mulau kenu ko tak enda ngetu iya ke enggau bebaik ke sida semenua sapa ka enggau. Nyadi sekali tu iya ka nyadi ketuai kayau sida iya ukai orang bukai deh ngempu aum nyadi kenu ko orang ke ba sekerang din suba dep padah ke magang suba enggai sida tu dep padah laban sekali tu. Jabing empu bepadah iya empu madah kediri ngulu ke orang ngayau kenu ko nyadi ke engka orang ke dipadah ninga nama Jabing nya ka magang enggau sekali tu nya. Nya nama tetap pemai Jabing meh kini ke tunga sida iya ka ngayau kenu ko bai Jabing nyadi. Nadai bukai mena sigi nuju menua munsuh. Iya ke dibai Jabing nya. Nyadi datai ba timpuh enda ibuh kenang kitai pengawa sida ke baum. Sida iya nurun tang sekali tu mayuh sida iya enggau. Kenu ko nyadi orang rumah akang nya pan mayuh enggau laban kebuah orang dia mayuh enggau rindu begulai enggau Jabing. Udah meda empa Jabing suba. Ukai ta baka empa Jubin. Nya. Nyadi maya nya enggau mesimpang sida ngayau orang ke bekenang ke betunggal iya Jubin nya suba nyuka agi simpang nya nusi pengawa iya nya ke ngemai seduai belalai enti nitih ke iya endang sigi asuh iya mati. Jabing nya suba nyu tusi simpang betunggal diri empu nya. Iya nyuka nusi tu ke nya. Apu. Pia iya unggal. Pia deka orang bukai kena nemu tadi. Isa iya enggai meda anang bisi runding ka munuh ka. Enti sema tak amat ulih bunuh munsuh. Unggal Jabing. Pia deh ku sida. Sapa orang agi ke bisi ngetan kitai ngetan ke menua kitai ngulu kitai ngayau mulau. Jai amat runding jubin nya suba tak enda entu ambih enda pengawa sida sebilik nya ke pekenya. Tak berengkah ari dagang apai iya suba. Kering diri nya apai nya beliau tang meh salah guna ngena penemu ke bisi ba iya. Tampung ke anak laki iya ga. Jimau enggau Jubin tu baka nya. Au naka enti Jimau nya agi idup suba nyadi amat dua iko diri menyadi nya. Pia deh ko sida iya. Nya siko udah nadai siko enda ga pulai enda temu. Bela mati kedua meh nya deh pelaba. Ngambi ke punas, ngambi ke putus orang ke jai. Pia deh ko sida iya bejako enggau si Empang dia. Anang enda nyamai ati deh Empang ninga utai ke sebut kami. Laban pengawa ke nya enda patut dikereja enggau bansa kitai. Orang nya ke ngering ke kitai nya ka dibunuh. Pia deh ko sida iya bejaku un Sipang. Eh enda aku tu ka pedih ati ku utai ke baka nya. Aku tu enggai meda pengawa ke baka nya. Orang ke ngering ke kitai ngetan ke kitai nya ke asuh bunuh orang. Aku sigi enda entu setuju semadi suba. Alah nangi ke iya. Enti aku tu enda mending tu ku iya, kada ne ka dibunuh iya. Kada kita agi meda aku pia ku Simpang. Nyadi titih ka aku aja. Maya nya meh aku ka madah kita pengawa iya. Nangi-nangi ga aku ketang laban kitai ngayau bela bejaga semampai bejaga. Anang aja meh iya tak ngenatai ke sangkuh iya ngagai Jabing. Pia deh ko Simpang. Ih. Nama utai ke nangi ke unggal kita Jabing nya, aya kita Jabing nya. Ka ai menua iti sangkuh Jubin nya dentum ke kia enda menya munuh iya. Nama kita enda meda iya ke belawan enggau munsuh. Pia deh ko sida iya madah ngagai Simpang kenu ko cherita. Amat ga nya. Pia deh ko sida iya. Nyadi kenu ko cherita sida ke ngayau sekali tu nitih ke utai ke debai Jabing tu. Nyadi nyau kepuas sida ke bejalai kenu ko tu ukai nuju endur sida suba tu. Tang metu endang sigi menua munsuh sida iya pan. Lalu datai ba menua munsuh iya ke tuju sida. Nyadi malam nya Jabing lalu ngemai sida nganti belelak udah semak menua munsuh enda ibuh ngabas kuta munsuh dulu mung kitai malam tu belelak dulu nyadi pegila kitai nganjak semak agi ari nya. Baru kitai nyerang malam siti. Nyadi tu peluang kitai belelak enggai ke kitai lelak ikak lama udah bejalai pia ku Jabing. Nyadi sida iya ngetu kenu ko enda terus ngabas kuta munsuh malam nya debai Jabing tu. Sida iya ngetu dia ba malam semalam nganti hari siti. Endur sida iya ka ngabas rumah munsuh lalu ngalahka nya ari siti nyadi peninga sida nganti jam kitai madahka aku nganti meh ditu. Nyadi ila kitai ninga iya sapa ngempu rumah iya ke ka dalahka sida tu. Nyadi sangka-sangka kita rumah sapa nya. Nyadi tinggalka aku ditu. Cherita Jabing tu au. Nyadi pegila au ukai pegila ni maya meh baru kitai nemu orang ka dalah sida nya. Nyadi arap kita teperindang mujur dalam semua pengawa au Tuhan merekat kitai semua. Nya aja ra aku. Terima kasih.